Iha loron Kinta ne'e, mais ou menus tuku 11 liu minutu 55, mosu asidente tráfiku dupla entre motór ho motór, hodi rezulta motorista na'in-tolu hetan kanek kamaan, no na'in ida kanek grave tanba kona alkatraun. Komandante Komandu Munisípiu Bobonaro, Superintendente Polísia Antonino Maluta hateten, akontesimentu ne'e tanba motorista halai ho velosidade maka'as, ikus hamosu asidente xoke malu, rezulta vítima na'in-haat. Komandante Komandu Munisípiu Bobonaro ne'e hateten, akontesimentu asidente entre motór ho motór iha edifísiu Munisípiu Bobonaro nia oin, tanba motorista sira halai ho velosidade maka'as iha kondisaun estrada ne'ebé mak di'ak. Nune'e provoka mós ema kondús transporte ho velosidade maka'as, ikus mai lakon kontrolu, hamosu asidente xoke malu. No ekipa tránzitu hetan apoiu husi Forsa Rezerva, halo evakuasaun kedas evidénsia motór rua ba iha Komandu PNTL Munisípiu Bobonaro, hodi kontinua halo investigasaun tuir lei Kódigu Estrada. Maluta salienta, hafoin halo ezaminasaun ba loka asidente no asegura evidénsia sira-ne'e, ekipa konjunta halo investigasaun ba motorista no pasajeiru na'in-rua seluk ne'ebé halo tratamentu intensivu iha Hospital Referál Maliana. Pasajeiru David Correia da Costa, tinan 22, klosan, hela fatin Raimaten, Maliana, Munisípiu Bobonaro, estadu sivíl klosan, no kondisaun kanek kamaan, no segundu motorista, Domingos da Cruz, tinan 66, kaben-na'in, hela fatin Rama Escora, Postu Maliana, Munisípiu Bobonaro, ho kondisaun kanek kamaan. No motorista Nicodemus Araújo Pereira, tinan 21, klosan, kondisaun kanek kamaan. No ikus pasajeiru Regina da Costa, tinan 60, hela iha Rama Escora, Postu Maliana, Bobonaro, ho kondisaun grave. Emerenciana Pinto, Santina Castro, STL News.